Shalom. Horas marihita salukutna. Hurian itu kata masuk mahita tu acara pertangyangan wek na pinatupan di huriata HKBP Jalan Lurah Cimahi. Adorak soi amang do tamuinang pinaboto tu kita. Pokok doa sitagnya konotna sada pinaboto tu kita namar sai don waeng opname di rumah sakit amang VPM Sinaga Boru Aritonang asatabuan di bagasat tangyakta napa duahon yanakon amang gultom Boru Manulang ruas niguria weksada napa tuluhon yanakota namar nakarejo di luar kota napa opaton bangso do negarata napa limahon para medis staf kesehatan do relawan na menangani COVID-10 sia. Taparadema bibelta tabukama turpuk epistel di partangyangata di Bornginon ima natar surat di Sada Kronika Biddu 10 Sada Kronika Biddu 10 mamuka sian ayat 30 sada sarodi ayat 36. Turpuk jamita Efesus Biddu 5 mamuka sian ayat 15 sarodi ayat 20 sada. Atong taparade marohata tapuji matukata marede mahita sian bukede nomor 557 ayat sada dohot ayat 2. Daudumengan asini rohan dau umarga sian noluko sai pujiyoku maho Tuhanku dau umarga asini rohan alanggoarmu rodo au Tuhan herbang tanganku lama mujiho dao umarga sian ngoluku dao dumengan asini rohan. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi porbadia natumo palangit dohot tanoon. Amin. Marulupuluk tu debata maho alisa dok tanoon edeho kamu maha muliaon ni goarna marmulia baik kamu puji-pujianna dok kamu mamandok debata tung nasokal do akka pabahenamu binahen ni henatibul ni gogom ikom marsobatuho akka uhummu. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo naso hatu dosan nama dok mauliate do kami tuho ala di papatarko doho tu akka sipile begu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai asiroham sai payan madi kami rodi pinoparnami barita naulii jala parara mai tu saluhu bangso asa bisar sodang ni hasangapommi doho diaka na hudul di holomun
doho nanilinggoman ni kamatian, markite-kite anak kakolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Epistel di acara pertanyangata ima natar surat di Kronika biddu 10 Kronika biddu 10 mamukasian ayat 30 sa rodi ayat 36 ujau kami ma takasma paiguti utamu. Ikon marlas ni roha ma atong akal langit, jala marulup-ulup tanoon, jala pabuah-buah hamuma di tonga-tonga ni akapar begu, Jahoba do raja. Marhasa-kasak malauti rodi isina, marulup-ulup maladangi rodi nasa di sini. Marulup-ulup madisi sude akahau ni toba di adopan ni Jahoba, ay nunga ro ibana laho manghukum tanoon. Madok mauliate mahamu di Jahoba, ay nabasa do ibana, ay rodi saliling nililing na do asini rohanai. Jala do kamuma, tupahi mahami ale debata ni kautuan nami, jala papumu, jala palua kami sian akka bangso parbegu, asa puji kami goarmu nabadiai, jala mertanggulkon puji-pujian mi kami, pinuji ma Jahoba debatani Israel sian nasaingan sa rodi saliling-lilingna, jala rimbang soi madok, amen, jala puji-pujian di Jahoba. Ima sahatna, martua doaka na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa, amen. Meredehita sian bukwede nomor 565. Los rohaku lau memuji debata parholongi, songon bunga na mengirbang di nabin sarhari, harsat dosa hapor suhon magodi mai asimilas ni rohana manoto lehon di autu hakim. Ayat 4. Rapahita mangendehon sangap di goarnai, tapang iyar soaratan lau mamuji Tuhani, sundo holong ni rohana nasomar namotoki, ido pasadahon kita saleleng lele. Asini rohama dihamu dohot dame nasian Tuhan debata amata, dohot sian anakna Tuhata Yesus Kristus. Amin. Salum horas madihita salhutna hamu kamanginang, ruas ni huriani Tuhata, HKBP Jalan Lurah dohot salhutna tahe, ruas ni huriani Tuhata, aka huria-huria, nadong di Portibion, masuk mahitan waeng lahu manangihon hatani debata, nagabe jamita di partangyangan manang di parsermonan wik,
di hari Rabu dohot di hari Kamison hatan itu hatan yenet ma sian Efesus bidu 5 mamuka mai ayat 15 sahat mai tu ayat 20 sada sonon ma didok hatan itu hata atong manat mahamu mamereng manakasi parulon muna songon aka nama roha unang ma songon aka nahurang roha parhas yang hamu matiki ay ari hasusa donuaing dibaheni unang ma gabe mau to hamu alai atu si hamu ma manang dia lomoni roha ni Tuhani unang mamabuk hamu bahenon ni anggur ay hamaguan do di bagasani alai gok tod di mahamu hatahon hamu ma sama hamu aka ede pesalmen aka ede puji-pujian dohot ede partodion ede hon jala puji hamu ma Tuhani di bagasan rohamuna manotong mahamu madok mauliate siala saluhut tuh debata ama di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus masioluan mahamu sian biar ni rohamuna mida Kristus dalam bahasa Indonesia firman Tuhan Efesus pasal 5 ayat 15 sampai ayat 21 demikian firman Tuhan. Karena itu perhatikanlah dengan seksama bagaimana kamu hidup. Janganlah seperti orang bebal, tetapi seperti orang arif, dan pergunakanlah waktu yang ada, karena hari-hari ini adalah jahat. Sebab itu janganlah kamu bodoh, tetapi usahakanlah supaya kamu mengerti kehendak Tuhan. Dan janganlah kamu mabuk oleh anggur, karena anggur menimbulkan hawa nafsu, tetapi hendaklah kamu penuh dengan roh, dan berkata-katalah seorang kepada yang lain dalam mazmur, kidung puji-pujian dan nyanyian rohani, bernyanyi dan bersoraklah bagi Tuhan dengan segenap hati. Ucapkanlah syukur senantiasa atas segala sesuatu dalam nama Tuhan kita, Yesus Kristus, kepada Allah dan Bapa kita. Dan rendahkanlah dirimu seorang kepada yang lain di dalam takut akan Kristus. Demikian firman Tuhan. Ya amang inang nadi haulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ra hedo hita maniup sada hepengkoin ate molo hepengkoinon harga 1.000 manang harga 500 rupani contoh sada koin dua sisi gambar yang berbeda. Ya. Molo di sada sisi di surat todo argani koinon. Di sisi na asing di gobar hodo songon sada lambang di negarata yaitu Pancasila. Manang molo di taida di koin-koin na lama adong do gambar rumah adat doho aka kebudayaan ni aka bangsa do negarata nadong disi ya songoni dong ngolu ni jolma antara yang baik dan yang tidak baik nadenggan doho nasodenggan jalaboy do dohonon marsipata marsgati do akka pangalahon ni jolma manang pangalahon ni hita na masa manang na mangulu di bagasan hasianganon olono sipata dang tasadari di hamua ka manginang ugodang do pabahenatan na hurang tama maradopun debata doho maradopun akka dongat tajolma nataulahon sigano pare olono tang tasadari
Songot dia papahenata nasotamai. Gabe makorhon rimas ni debata. Ale maulia tema out na sugari hita mangulu di padan na robi holan di si mardusa jolmai pitrona huhum. Ya. Jadi molo jama sonarion di leo debatado behitu hita tiki laho sadar, laho membuka diri di sude akka singot-singot narotu hita ima marhite-hite akka hatani debata dohot akka naposo ni debata napaingotok kita. Jala olo do mo sedang sadar hita mabahin akka nahurang dinggan manang nahurang tama marado pun akka dongata jolma. Si pata olo do dang tasadari pakkateo tai mabahin hacit rohani jolma. Manang hata namargai petahoi olo do sedang tasadari hatat tai nunga pola kelewatan. Ya. Laho mabahin hacit manang mabahin tubuh hacit rohani jolma tu hida. Olo do sedang tasadari papahena tai hurang denggan, hurang pas. Marado pun akadongata jolma. Ya. Niri punga denggan HP hurang dinggan. Nah, turpuk di bagasan persermonata mana partanyata di bagasan bodarion imahata singot-singot imahata ni dibatan namar haruan sian surat ni Paulus madapoton huria ni Efesus asa mangulu manian sude akan asa na porsia tu Tuhani ya mangulu di bagasan dalam hati gorana mangulu di bagasan hasitonganna, mangulu di bagasan pampahenan na tamaan dia dupa ni dibata, jala mangulu di bagasan habadiaw ni Kristus. Manang dia pe namasa, manang aha pe nagabe pargulmitan ni ngulu di tonga-tonga ni ngulu na di bagasan hasiangan. Memang maceporando surat na tinongos ni Apostol Paulus tuhuria Efesuson. Alaniaha ala memang dihatiai kota Efesus, kota na uli, jala kota na gok akka kuil-kuil Artemis na berdiri megah di bagasan kota ini. Jala bui dohonon, macai gudang akka boru-boru na sodenggan, na mangingani kuil Artemisi jalalas gudang do akka partiga-tiga laho manggadis akka lukisan patung doho sude tahe perhiasan namang gobarhon Dewi Artemis di hati molo taida di ulau ni apostel manang kisah para rasul bidu sapulsia ayat 20 tolu sahab matu ayat 41. Dungi kota Efesus juga memiliki sebuah stadion tempat pertarungan para gladiator. Memiliki sebuah perpustakaan yang lengkap pada zaman itu. Ya. Jala dison sebenarnya moloni idan yang kota yang cukup maju do kota Efesus di hatiai. Alaina gabe tantangan ni si Paulus di hati adalah bagaimana banyaknya orang percaya kepada Dewi Artemis yang merupakan kepercayaan orang-orang Yunani pada saat itu. Ya. Jala disoma pergumulan manang disoma boydohonon tantangan dan yadupan ni Apostol Paulus di hatiai. Bahwa sebab menyebarkan firman Tuhan bukanlah seperti gampang memutarbalikan, tetapi Paulus harus kuat, harus teguh untuk memberitakan firman Tuhan. Asabui lamah herbang manian hatani di bata di luar Efesus manang titonga-tonga ni huria Efesus di hatiai. Jala marhite-hite turpukon surat ni Apostol Paulus mendapoton huria Efesus. Ya.
di pasaha si Paulus do holan Kristus do nagabe ulu ni huriai. Hola Kristus do debata. Holan di bagasan Kristus do adong hati uron jala di bagasan Kristus do haluau ni. Ya. Jala di bagasan mangulu di bagasan Kristus. Barang siapa yang hidup di dalam Kristus, maka hidupnya bukan lagi hidup di dalam kegelapan, melainkan hidup di dalam terang Kristus. Karena barang siapa yang hidup dalam terang Kristus, dia akan menelanjangi semua orang yang hidup di dalam kegelapan. Ya. Amang inang na diholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dua pangalahon na berbeda ma na digoparhon ni Paulus di bagasan turpuk taon. Molotakas ta ida mulai sian Efesus bidu tolu dohon Efesus bidu opat sangot dia ma na pinahusor ni si Paulus bagaimana Paulus menerangkan bahwasanya seorang yang sudah hidup di dalam terang Kristus, seorang yang sudah hidup di dalam keselamatan Kristus adalah orang-orang yang hidup di dalam kehendak Dia, adalah orang-orang yang hidup dalam kekudusan, orang yang hidup di dalam kerendah hatian, orang yang hidup dalam kelemah lembutan, orang yang sabar dan orang yang menjadi berkat bagi orang lain. Serta orang yang tidak mau tergoda terhadap apapun yang berusaha untuk mencobai dia. Paulus menyebut orang yang diselamatkan itu adalah sebagai manusia yang hidup baru. Manusia yang meninggalkan ya, kehidupannya yang lama dan sudah menemukan kehidupan yang baru, manusia yang baru, dan tidak lagi dikuasai oleh hawa nafsu, tidak lagi dikuasai oleh kebinasaan, tidak lagi dikuasai oleh pikiran, dan tidak lagi dikuasai oleh kejahatan di dalam hidupnya. Idopana di doibana manusia yang baru, jolma nai baru, na pinaluan di bata harus sedia berjuang untuk hidup di dalam kedaulatan Allah, hidup dalam kekudusan Allah, untuk hidup di dalam segala jalan Tuhan. Idopana di doibana di Efesus 24 mulai ayat 17, 1 ayat 22. Sotung adong nasa na mangulu na baru, mangulu di bagasan haotoa be, manang mangulu di bagasan haportibio be. Ya. Jangan ada lagi manusia yang baru hidup di dalam kebodohannya dan hidup di dalam kehidupan duniawi. Tetapi Paulus mengatakan, buanglah bolok koma, ya, segala sesuatu yang bertentangan dengan Kristus. Buanglah segala nafsu, buanglah segala kejahatan, buanglah segala kedengkian. Sialani mahamua kamanginang, asagabe sitiru de bata mahita, songon akka anak na hinaholongan nini bada. Jala iko parange honota do holong ni rohani Kristusi, nama kolongi hita na humokop dirina, na humokop hita. Asagabe silua, jala asagabe pilihan na uap na husus di bata. Ikaw mangulu mahita di bagasan ngulu na baru jolma na baru nama na dikom manang na mananggalhon jolma na buruki. Asa manang ahape nguluta di bagasan tikyon hamua kamanginang. Asagabe tarpaso-paso manguluta. Asagabe habauran ni paso-paso mahita sa luhut na. Sa unang maolo hita. Di paoto-oto hata na rumar, di paoto-oto akka hata na sodinggan, di paoto-oto akka jolma na dao siya debata. Jangan satu pun dari antara kita yang mau lagi ditipu, bahkan jangan lagi di antara kita yang mau lagi berkawan dengan orang-orang yang tidak berkenan kepada Allah. Nah manginang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Idoban na dia saplopat didok si Paulus do di bahini
tersunggul maho na terpodum. Jala hehe ma sian akan amate, gabe sinodang ni Kristus maho. Jala manap mahamu, mamereng, manakasi, parulaun muna songon akan nama roha, unang ma songon akan hurang roha. Parhasyang hamu matiki, ay ari hasusado noeng. Jala didok musay di baheni, unang ma gabe mao to hamu, alayatu siamu ma manang dia lomo ni rohani Tuhani. Amang inang songon na di bagasan jamita na rimingui takas do hudok iko marbis do hita laho mabegi laho mangida akan namasa di bagasan tikyon. Iko manat dang sude si hapursian, dang sude hata nagabe si haposan. Ya. Jaladak sude hita parsidohot, dia kapangalahu ini jolma namaralo tulomon rohani di bata. Ay sayarong do jolma na bebal, sayarong do jolma na pa sitong-sitong diri, sayarong do jolma na pa yes-yes diri. Idobana didok si Paulus dia sa pulpiti di bahini unang magabe mau to hamu. Alayat tu si hamu ma manang dia lomoni rohani Tuhani. Sebab itu janganlah kamu bodoh, tetapi usahakanlah supaya kamu mengerti kehendak Tuhan. Jalan ngulu tope unang maolo hita muse didok si Paulus dia sepulalu. Unang maolo hita mabuk pinahon ni anggur. Ay hamaguwad do di bagasan ni alay go tod di mahamu. Hatahok kamu ma sama hamu aka ede pesalmen, aka ede puji-pujian doho aka ede partodion, edehon jala puji hamu ma Tuhani di bagasan rohamuna. Manotong mahita madok mauliate di salah saluhut na kadenggan ni dengan ni bahasa ni debata jala dengan ni bahasa ni Tuhan ta Yesus Kristus. Jala biar bidah Kristus ma nguluta amang inang na di holongan di bagasan Tuhan Yesus atong tapamana ma taparati-hati hom manguluta buah nunga gabe ngulu na mardalan di bagasan dalan di batau hita manang nadaong dobe. Mari kita melihat, mari kita teliti, mari kita menguji hidup kita ini. Apakah hidup kita ini sudah betul-betul hidup yang sudah berkenan kepada Tuhan atau tidak. Dan sedikit pun jangan ada di antara kita sayunang maadong sian akahita na pasitong-sitong kodiri alay ikon mangido haluaw do hita siya Tuhan Yesus ala ni asi dohot holong ni roha na manginang bersabarlah. Dia kana masa nataay di bagasan hasyanganon. Ya. Unang maolo hita marungut-ungut. Unang maolo hita di pangoto-oto aka ajaran na sodinggan. Unang maolo hita ya rab doho akan nasi pawototoi. Ya namadok dang namargugu. Margugu do saluhut na. Jala taboto do margugu do memang ugugu do asiniroha dohot hagugo ni Tuhani di bagasan nguluta ala idu tutu molo di bagasan hasyang manak mahida mangida jala ikod do nguluton iko ngulu na badia ngulu na mardalan di bagasan Tuhan Yesus jala ikon ngulu nasai gabe pasu-pasu ma tuaka dongata humaliang. Selamat malam ma di hamu kamanginang na di holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Saya di pasu-pasu di batama hamu di bagasan inganam munabe di ramoti Tuhan tama aka keluarga tabe di lewat di batama akan narikot di bagasan aka haurangata jala di pamalum di batama hamu kamanginang na di bagasan persahiton. Amin. Martanya kita. Mulia temali Tuhan di batang amanami di bagasan tikion nunga ditangi ho kami hatam nabadia marhite-hite persermonan nami di bagasan Budarion. Imana pinasahat mi hatam nabadia
sian Efesus bidu 5 mamuka sian ayat 15 sahatu ayat 20 sada. Dipaingot ho hami Tuhan nasana mangulu di bagasan jolma nai baru akanaong ditobusmu akanaong pinaluami. Jala iko mangulu hami di bagasan hamba diaw mi. Jala iko tadi kono nami ma aka hasalan nami dosa pangalahon na hurang tama di adupamu. Jala sa mangulu hami Tuhan di bagasan hasitongan nasyakko. Manadikon hajolman nami na buruki. Jala mangulu di bagasan hajolman na ibaru ima naong di paluaho sian akadosa doho pangalahon nami na hurang tama. Atong Tuhan pargugui hami mangulahon sa luhut na ramoti hami ali Tuhan. Asa totong hami bui mangulu di bagasan haba di omi. Asa bui hami Tuhan mangulahon akan nadinggan. Mangulahon akan nasitong. Maradopok ko dohot maradopon akadongan nami jolma. Asa gabi terpasu-pasu ngulu nami jala asa gabi habauran di pasu-pasu ma ngulu nami tu akadongan nami na humaliang. Moliati ma Tuhan ramoti sudi ruas ni huriam. Ramoti sudi akka parhalado ni huriam. Ramoti bangsodot negara nami. Ramoti akka tim medis manang tim kesehatan. Jala ho matotong na padahon nasa kaparmaraan. Na padahon nasa haguturon siya tonga-tonga ni bangsa do negara nami yon ali Tuhan. Pamalu maka na marsahit. Lehon hagugon tuaka na pojok roha. Asa tarapul na sida. Jala buhay na sida musemulak di bagasan na siroha. Jala buhay na sida madalani hari-hari nunggu na sida di bagasan hasitongan na siyako. Macegudang dope Tuhan na nang sitangnya kono nami alas satu homa upasata misudina sa Panginoon nami. Holan di bagasan anakmu Yesus Kristus. Dohot di parbadia asimaroham martangnya kami turupamu. Amin. Maredehita sian bukede nomor 435 ayat sada dohot ayat tulu. Bukede nomor 435 ayat sada dohot ayat tulu. Ainang dito Jesus amusude bagaimana saya roha kumandohi sonang tiki dujupang Yesus Tuhagi tondi nama ngajaria karban baras ni roha sonang tiki dujupang Yesus Tuhagi Jesus sa noluki sa leleng ni leleng nai rapdohon na endehon ma endeng kuna iparuda sonang ni tiki dung jupang Jesus Tuhagi tondi nama ngajaria tarmai marlas ni sonang tiki dung jupang Jesus Tuhagi. Martang yang mahita.
Amin. Tapasaha mapeliata, jala marede mahita, sian bukwede nomor 450 bukwede nomor 450 ayat sada dohot ayat 2. Yesus Kristus memeluk roh hati, tuk memeluk roh hati, tuk sonang todiki, luar mido senjataku, dopang akla musuhi. Tapasahat mapeliata tuadu panidibata martang yang bahita. Ali dibata manami na Banua Gijang hodo hararuan di saluhut sileon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na maulitus. Hupasat hami ma sian nan leon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasi ang hami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rakmahita mangido di tangiang hato patay. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say romah harajaonmu, say saot malomo ni roham di Banua Tongaon sona di Banua Gijang. Leon matu hami sadaron hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togi untuk pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hona punah harajaon, dot hagogon, rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Didongani asi ni rohani Tuhata Jesus Kristus, holong ni rohani di bata amang, doh parsauran ni todi parbadiema, namad dongani hamu saluhudna. Amen. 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 So ni mahamang inang akaruas ni Tuhanta sermota di bagasan hari Rabu doh hari Kamis di pangujuni ni bulan April tahun 2020 saya diramoti Tuhata mahita saluhutna jalabui musehita Jepang diaka hari nama ikut horas di Tuhan memberkati. Amin.